All right. Jesus. Yimina ninafene kule ndawo. Abazalwane nenhlonti. Inyawo zakho azinyathele ngokufanayo. Okay? Your feet are not stepping the same way. Attack enyaweni zakho. It's an attack in your feet. Ezinyaweni zakho. In your feet. There's something abayibeka banyathela. There's something to step on it. Mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Enyaweni, In the feet. ezinyaweni, In the feet. Ezinyaweni. In the feet. Yes. Ezinyaweni. In the feet. It's like onye umlenze, huh? The leg, Awuzovuma ufana nomnye. not like the other one. Omnye right, onye umlenze is like In the other, the right leg, like into abayibekileyo bayinyathele. it's something that they put on for you to step on it. Yes. Out. Puma. Yes. Yazi ba. Now bakunyathethe the same thing. Yes, unyathele the same thing. But the same Unkosikazi thing. wakho. Yes. Unyathelisile. They made you step on something. Free. Free kulaa nto. Family yakwaMsenge apha ecaleni kwam. Umama uMsenge kunye notata uMsenge. Man of God, uthe xa uthandazela inkosikazi wathi apha ezinyaweni ubona ukungafani kweenyawo zakhe. Elinye it's like alinyatheli kakuhle. Elinye it's like li-right inyawo. Wathi, man of God, zizinto ezibekiweyo eziya ngamabekelo. Waveza nokuba, man of God, le nto yenzeka kuwe is the same thing eyenzeka emyenini. Sifuna uva ke apha kumama uMsenge okokubana as man of God ithethe ngomoya kaThixo, ingaba iyinyani naloo nto, kwenzeka ntoni emilenzeni yakho? Amen, bangcwele. Inyani ndithethwa yi-man of God. Umlenze wam ubuhlungu, lo mlenze, idolo eli liyatshisa. Emveni kuba litshisile kuye nomyeni wam uye wanento elapha emsebenzini. Wacaba utshiseka nayo le nto inyawo kasilale kwaphezulu naphezulu enye iveki seyiveki yonke asisalali ngumlenze oqaqambayo. My God. Umama uqaqanjelwa ngumlenze, laa nto yenzeka kumama yile yenzeka nakutata. Man of God, as we're praying for the family, man of God, you say to Mama Ba, you are seeing something with her legs, like the feet cannot step at the same time. There's something wrong. One feet is fine, the other one is not. And the same issue happening with her is the same issue happening with her husband. She's saying that, man of God, she just started having a pain on her knee and then and to the feet, and she was feeling pain this whole week. And the husband as well, this week, man of God, at work, he began to have a pain on his back waist, man of God. This entire week, they've not been sleeping because of the pain that is happening to them. Clap your hands for Glorify Jesus. Jesus. Orivile izinto ezifihlakeleyo. Come on, shayele izandla. Hallelujah, hallelujah. As umoya Thixo uthethile nawe utshintsho selenzekile. And the Spirit of God has spoken, change has happened. Believe more, believe more.